Август 14, 1992 шықәса ацәылашамҭаз Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә совет архәҭақәа аҳәаа иахысны ареспублика иалалеит. Дара имҩаԥыргоз аоперациа иахьӡын Аҳәа. Уи иаанагоз аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҳәалеи бџьар мцалеи аԥсуаа рықәыхра акәын. Абри аҭыԥ аҟноуп Қырҭтәылатәи аҳәынҭсовет архәҭақәа раԥхьатәи аҿагылара ахьроуз. Аха бџьарлеи, уааԥсыралеи, џьаԥҳанылеи зхыԥхьаӡара акыр еиҳаз дара ирылшеит усҟан араион анапхгаҩыс иҟаз Игор Гәыргәлиеи гәыԥҩык аԥсуа гвардиа алахәылацәеи тҟәаны ргара. Сааизар, дара ҭалахьеит, ҳара ҳнарылагылеит. Иҟауҵои, значит, уажәшьҭа уабацо? Сааҭыҵын, аԥсшәа расҳәеит. Бзиала шәаабеит, ишәҭаху, проблемас ишәымоу, шәабадәықәлеи? Сара араион сеиҳабуп, абас, абас, шәеиҳабы дарбану ҳәа сҵаауеит. Генералк дыҟоуп, Ланчаа ҳәа дыздыруан сара, уанӡа дызбахьан Аҟәа, абри ауп рҳәан дысдырбеит, ас 2 метрак аҟара дыҟоуп иара, значит. Снеидгылан, иасҳәоит, учение шәымоума, мамзаргьы даҽакала, значит, шәыззааи, ишәҭахи ҳәа. Уарбан уара иҳәан, сара сыжәла сыхьӡ иасҳәеит, абас араион сшеиҳабу егьиуп. Қырҭшәала сацәажәара далагеит, ибжьы рӷәӷәаны дцәажәон. Нас даналга ус сҳәоит, значит, уара қырҭшәала уцәажәеит, аха са исмаҳаӡеит, саҳартә еиԥш усацәажәар ауеи сҳәеит. Дхагахеит. Абас еиԥш иҟоу акадрқәа араионқәа рҟны иҳамоуп азыҳәаноуп иахьа Аԥсны апроблемақәа ҳазцәырҵыз, иҳәеит. Арестовать! Далалт такую команду. Иаразнак иакәхеит, значит, сааилыршьит. Сааилыршьит, смашьына, служебная машина ҳаман, уи амашьына ргеит. Абџьар, табельное оружие сыман, уи иаразнак иргеит. Машьына аҟны бензин аагарц аума, егьума, проблемақәак ҳаман азыҳәан, ԥарақәакгьы амашьына иҳазтәан абагажник аҟны, уигь ҭыргеит, уигь ргеит. Снаганы сара ахь снахгылан, абри скорая помощь ҳасабала уахь сҭадыртәеит. Охәреитәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟноуп иахьыҟалаз аԥхьатәи аиҿахысрақәагьы. Ахыхьчаратә гарнизон аштаб еиҳабыс иҟаз Едуард Наҷҟьебиа урҭ ахҭысқәа игәаларшәо иҳәоит бџьарлеи џьаԥҳанылеи кәылҵтәы техникалеи ибзиаӡаны еибыҭаз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа араҟа ишырзаанымкылоз шырдыруазгьы, аԥсуа еибашьцәа иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи агәаӷьра шуадаҩу. Ҵас иҳамаз убри акәын, абра иакәым ҟазҵо, абџьар ииазго, закәанда иныҟәоз, абарҭ контроль рзыҟаҳҵон. Абри акәын хырчарас иҳамаз. Ус абра ҳгәыҳҽанӡамкәа иҳажәлеит. Рҽеибыҭан зегь рыла ихианы иҳажәлеит ҳаҷкәынцәа. Абжаҩык, ара игылақәаз зегь плен иргеит. Араион ахада иҟалаз аниаҳа данааи, дааилышьны дрыманы ицеит. Нас абас ишыжәдыруа еиԥш, ҳалагеит хәыҷ-хәыҷ аибашьра. Ҳара ара иҟақәаз ҳаизан, город ахь иҟаз ыҟан, ара иҟақәаз зегь ҳаизан, партизан ҳәа абрахь абна ҳалалеит. Адҵа ҳарҭеит, абна шәылалшәа, хәыҷык шәҽеибыҭаны, нас. Шаҟаҩ ргада абра итҟәаны? Абра 23 рҟынӡа ргеит, абжәы цқьа зегь сгәалашәом, аха 23 рҟынӡа ҳәоуп ишыздыруа. Ара иҟалеит, иара ишааиз ҳаҷкәынцәа рҿагылеит. Ара иҿахысра ҟалеит, нас ара ҳтәарҭа, ҳашьҭаларҭахь иҟаз ҳказармақәа ахьгылаз убра инеит атанкқәа рыла, уара ибзианы иӷәӷәаны аиҿахысра ҟалеит. Аха ҳаҷкәынцәа рылдмыршеит. Нас бнала уа, бна ааигәара иҟан, бнала ԥыҭҩык цеит, ирызгоз абџьар ргеит, иаанхаз зегьы дара ақырҭцәа иаҳцәыргеит. 25 шықәса раԥхьа мшқәак ирылагӡаны Аԥсны агара зыгәҭакыз аӷацәа раԥхьатәи аҿагылара ахьроуз аҭыԥ аҿы иахьа еизеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз гәыблыла иргәаладыршәон ирывыршьааз рҩызцәа, еиҭарзыхынҳәуан акыр шықәса раԥхьа аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Аԥсуа еибашьцәа рганахьала раԥхьатәи аԥсыҭбарақәа ҟалеит аибашьра актәи амш азы. Ареспубликатә мҩаду аҟынтәи Тҟәарчалҟа ибжьагало амҩа еихдаҿы фырхаҵарыла иҭахеит хҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Усҟан ҳара лымҳа ҭарсымкәа иҳаҳахьан ақырҭуа ахәымга имчқәа зегьы еизганы Аԥсны ишьапы шалаигалахьаз арахь дышжәылоз. Абри аҭыԥ аҿы асааҭ 12 рзы рыҟалаз, 11:30 минуҭи ракәын иҟаз. Абрааҵәҟьа усҟантәи аамҭа азыҳәаны иҟаз архәҭақәа руакык абра иҳадаҳкылоит аидыслара. Дара ҩ-танки аршьаҟауаа иманы абраҵәҟьа аижәылара ҟалоит, аидыслара, аиҿахысрагьы аԥхьатәи ашьа абраҵәҟьа икаҭәоит, дҭахоит Валера Нарсиа, абнатәи, абна ахыҵырҭа аҭыԥ аҟныҵәҟьа дтәан, аиҿахысраҿы ахы иаахәоит. Иаҳҵеицәеи дара иҭадырхаз маҷымкәа иҟалоит, ртанкгьы аҭырхара, аԥхьатәи атанк абраҵәҟьа дара итәы абраҵәҟьа аҭырхара ақәшәоит. Аха амчқәа иҟарамыз, хымԥада, дара еиқәшәан, џьаԥҳаныла, бџьарла, танкла, ҳаиртә мчқәа ирымаз ала ҳареи ҳамчқәа еиҟарахомызт, ҳхьамҵрада ԥсыхәа ҟаломызт, ҟамлеит. Анаҩсан, нас, ус еилымгаӡеит, еибашьра ишыжәдыруа зегьы ражәа еидаҳҵеит, ахәылбыҽха еиҿкаан ҿыц ажәылара. Ахәылбыҽхатәи ажәылараҿы абри аҭыԥ рымаҳхырц ҳҭахын, даргьы ртанкқәа рымахны ҳара ҳамчқәа рахь иҳадаҳҵар ҳҭахын, аха убри ажәылараҿы аманшәаламрақәа ҟалоит, избанзар, ахәаԥшра ҳахьцаз аԥхьатәи агәыԥ Резо Гогиа ҳәа даара еиҿкааз, арра ҷыда хәҭақәа зыхганы, Урыстәылатәи Афганистан зыхганы иааз, даара Аԥсны аԥхьа ҳахәашаз аҵеи, аԥхьатәи ахәаԥшра анаҩсан ажәылара ҳара ҳҿынархоит, дҭахоит. Хымԥада, аҵеи ӷәӷәан иара наҟ-наҟ азыҳәан ҳаибашьраҿгьы ҳахәаша аҵеин, аха абас аманшәаламрақәа ҟало. Иареи Валера Нарсиа шьыбжьон дҭахахьан, и Валера Кәыҵини иареи абраҵәҟьа иҭахоит ахәылбыҽха. Вот. Анаҩсан, абарҭ ақырҭуа жәылаҩцәа ицоз ԥхьаҟа иахьцалакгьы, анаҩсан тамшьома, кындыӷома, ӡҩыбжьома, зехьынџьара ашәҭқәа кны аӡәгьы дырԥыломызт, аԥсацәа ирылшоз ала рымчқәа аарԥшны ацҳа рыҵаԥыржәон, ирывахысуан, ирышьклахысуан, ааха рызуа, аибашьра напы аркын. Аԥхьатәи ашьа каҭәаны, амрагылатәи аҵеицәа иахьабалак рыжәҩа еидҵаны, ажәылареи ақәылареи рымчқәа рыԥсырҽра абри рҽазыркуеит, абри амш аҽны иалагоит аибашьра ду ҳа ҳамилаҭ рзыҳәан усҟан даара ихьанҭан, ҳаиқәшәара маҷын, хымԥада, аха нас ирылшоз зехьынџьара иахьабалак ҟаҵан иахьынӡаҳалшоз. 93 мши ҵхи ицоз аибашьраҿы иҭахеит зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дара ргәалашәара еснагь ирыцуп аибашьра иалагылаз зегьы. Изызҳауа абиԥара ибзианы еилыркаауеит ихьыԥшым, иазхаҵоу аԥсуа ҳәынҭқарра аиааира азаагара иацыз ауадаҩреи агәаҟреи ахьааи. Алиас Қәарсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.